Singx Nzung 13 zaang da'yietv. O Ziouv aac, meih oix la'kuqv yie taux haaix zanc? Oix yietc liuz la'kuqv fai? Meih oix buang jienv hmien maiv mangc yie taux haaix zanc? Da'nyeic, yie oix zuqc yiem hnyouv diev mun ndongc haaix lauh? Yie nyei hnyouv oix zuqc nzauh taux haaix zanc? Yie nyei win-wangv oix hingh jiex yie taux haaix zanc? Da'faam, O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Tov mangc yie yaac dau yie. Tov bun yie maaih qaqv hnangv loz wuov nor. Maiv zeiz aeqv, nziex yie zuqc daic. Da'feix, nziex yie nyei win-wangv gorngv yie hingh jiex ninh mi'aqv. Nziex yie nyei win-jaa njien-youh a'hneiv weic zuqc yie zuqc ndortv. Da'hmz, mv baac yie kaux meih weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Yie nyei hnyouv weic meih nyei njoux en orn-lorqc haic. Da'luoqc, yie oix baaux nzung ceng Ziouv weic zuqc ninh za'gengh zoux longx bun yie. Singx Nzung 14 zaang da'yietv. Mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv, Maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo yietc zungv waaic nzengc. Ninh mbuo zoux orqv haic, waaic haic nyei sic. Maiv maaih yietc dauh zoux longx. Da'nyeic, Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec mangc baamh mienh, oix mangc gaax maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Da'faam, ninh mbuo yietc zungv yangh pien jauv, dauh dauh fih hnangv nyei waaic nzengc. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Da'feix, yietc zungv zoux orqv nyei mienh maiv hiuv haaix nyungc fai? Ninh mbuo naqv yie nyei baeqc fingx hnangv ninh mbuo nyanc hnaangx. Ninh mbuo yaac maiv tov Ziouv. Da'hmz, mv baac ninh mbuo yiem wuov gengh gamh nziex haic, weic zuqc Tin-Hungh caux kuv mienh yiem. Da'luoqc, meih mbuo zoux orqv nyei mienh oix bun mienh jomc mienh nyei za'eix ndortv, mv baac Ziouv zoux ninh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Da'cietv, tov bun I^saa^laa^en Mienh nyei njoux en yiem Si^on cuotv daaih. Ziouv bun ninh nyei baeqc fingx nzuonx daaih duqv longx hnangv zinh ndaangc wuov nor. Yaakopv nyei zeiv-fun ziouc maaih orn-lorqc. I^saa^laa^en Mienh oix njien-youh.